Universidade Katólika Timorense marka diferensa iha kurríkulu akadémiku entre universidade sira iha rai-laran. Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hanesan mós Magno Chanceler iha Universidade Katólika Timorense hateten, UCT adota sistema kurrikulár ne'ebé diferente. Liuliu diferensa iha fakuldade ne'ebé eduka valór katóliku ba estudante sira atu implementa iha futuru bainhira remata estudu iha universidade refere. Dom Virgílio hato'o asuntu ne'e hafoin remata serimónia tomada de pose ba estrutura foun korpu dosente sira tinan akadémiku 2024 iha UCT Balide. Ita hatene katak iha ne'e, iha medisinas, iha UNTL mós iha, iha ne'e mós iha. Molok ami atu harii ida-ne'e, iha ekipa ida ne'ebé estuda, atu haree katak, loos duni rua ne'e, iha ne'ebá, iha UNTL nian, adopta tuir sistema kubanu nini, Kuba ninian. I UCT ninian lae, tuir nasaun sira viziñu ninian, atu rejionál ninian, atu dehan, ho liafuan barak karik dehan, iha universidade, iha UNTL ninian, Kuba ninian, sira mais aposta ba iha preventiva. Maibé ba UCT ninian aposta liu ba iha kurativa. Entaun, ida-ne'e mak diferensa. I ne'e mós sira ne'ebé remata iha ne'e, sira hakarak ba kontinua iha liur, ba iha Indonézia ka, ba fatin sira-ne'e, sira bele ba tanba sira bele rekoñese mós iha ne'ebá. Entaun, ida-ne'e mak diferensa ida ne'ebé iha. I Dom Virgílio esplika, universidade sei eduka estudante sira, liuliu ba sira ne'ebé hala'o estudu iha Fakuldade Medisina, atu adota doutrina katólika nian, aleinde siénsia ne'ebé sira hetan iha fakuldade, hodi aplika iha futuru, tuir valór katóliku nian, ho vokasaun ne'ebé sira iha. Hakarak duni treinu timoroan sira ne'ebé ho la'ós de'it tanba de'it grade, maibé mós hakarak ho ita bolu treinu ita-nia médiku, ita-nia enfermeiru sira ba futuru ne'e mós ho valór katóliku. Nu'udar nasaun ne'ebé maioria katóliku, ita loos duni katak ita-nia médiku sira timoroan hotu-hotu, nu'udar sarani sira hala'o tiha ona ida-ne'e. Maibé nu'udar kuandu uma-kreda iha Timor, hakarak halo ida-ne'e, mas hakarak fó liután énfaze ida-ne'e. Katak atu sai médiku, atu sai enfermeiru ne'e, la'ós be, la'ós hanesan be profisaun baibain. Profisaun ida ita bele konsidera hanesan vokasaun ida. Tanba sá, tanba sira kuida kona-ba ema nia moris. Tanba kuida ema nia moris, oinsá ita tenke hatudu katak sira iha duni vokasaun ida-ne'e, domin ida-ne'e, atu kuida hahú kedas bainhira iha nia inan nia knotak to'o mate. Entaun kuandu ita bá ospitál, ita presiza ter, tanba ne'e, loos duni. Hetan dezafiu barak, maibé hein katak, husi ne'e, ami bele, la'ós alunus hotu-hotu, maibé ida rua, iha tinan 10, tinan 20 mai ne'e, ita bele kuda neineik, hahalok sarani nian bele tama iha ita-nia médiku sira-ne'e, hein katak bele ajuda mós timoroan sira, ita hotu ne'e aban-bainrua sei bá ospitál, ita sente ospitál sai hanesan fatin ida iha ne'ebé ita bele bá deskansa hakmatek, iha ne'ebá sai ambiente família ninian, buat ne'e. Entaun ida-ne'e mós hakarak, buat ida ne'ebé mós hakarak atu sai hanesan valór ne'ebé ami hakarak kuda mós iha liuliu ba sira ne'ebé ita ko'alia kona-ba ita-nia médiku sira ne'ebé eskola ne'e. Antes ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba dioseze atu halakon Fakuldade Medisina iha UCT, hodi foka liu ba filozofia, atu bele dezempeña papél igreja ho di'ak, hodi sai universidade ida ne'ebé eselente iha Timor, nune'e garante kualidade edukasaun iha nivel ensinu superiór iha rai-laran. Luciano Amaral, Adérito Ximenes, GMN.